Қазақстан ұлттық арнасында. Детектив Карана. Барлау бөлімінің агенті Маклеерді өлтіргеніңіз үшін тұтқындалдыңыз. Көкірегі соқыр адамның іс-әрекеті көк аспанды да күл талқан етуге дайын. Ақиқатты танудан бас тартсаң, өтірікке иландыруға мәжбүрлейді. Патрисия Корнвелдің шығармасының желісі бойынша түсірілген шытырман оқиғалы фильм. Олар өз өмірлерін тәуекелге тігіп, өткен күндер елесін іздейді. Оның қайда екенін білмейсің бе? Білемін.